Me va a decir, tronco, en mi patio, le digo, que es que, mira, que es que da mucho frío. Esa de casa. Y yo soy una vagabunda. Me meten al patio. ¿Qué te van a decir, tronco? Y salís corriendo, ¿sabes? Y yo, venga, me dejan aquí con 2 marrón. ¿Es tú que os han dicho esas? ¿Quién? ¿Quiénes? No, les hemos dicho que si nos daban cartón. Pero es que no nos lo... Coño, qué peste. Tía, no huele mal. Ahora que toda Mira. que me mancha todo. Mira la que han montado. ¿Qué? Mira la mesa cómo está. Con el tronco que han montado.